Dawqcawq puq maqle lawr, iqnyir daef lawr, iqnan nar gar Mercedes lawr, ACT gar hawshuif tser shuif dzaq ma jer le lawr. Heugar maqle-eu siq khoer nar lawr, heugar mawqtsoeq lawr mawqtsoeq, aqkaq mawqtsoeq yawcav cav laer taf nga gar aqkaq mawqtsoeq lawr laer. Aqsur aqkaq mawqtsoeq maqdm oe nar gharduq zeu nar nga. Aqdui nar saqlaq deuq nga saqlaq deuq. Gar lavdeuq nar saqlaq deuq taef taef nga lawr. Yawqghaq navluf lawr. Aqnymr daqyanr bae ha ler kar-eu daqyanr bae lawr. Daqyanr, daqyanr har har jawrgar laftsaf tsaf ler kar-eu lawr. Mawqtsoeq, mawqtsoeq yawshuif shuif laer lawr. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma le. Miqyaer bosav le. Miqyaer bosav. Miqyaer bosav, Miqyaer bosav, Miqyaer bosav. Hageuf ma le, yawqghaq navluf. Oekeuv nar bidzaq bidawr laer lawr. Awqcoer, arsiq arlov, taevpuf, dzaq-eu dawr jeq lawr. Teumirnae, aqnymr ngar maqmaeq naeq mirnae-a, ngar nawmaf-anr tiqdawq nar-awq nga lawq. Jarlif yawoer 39 dmq lafkhoer, aqgeu dmq, Jarlif aqgeu deuv-a, ghaqkhav jeq-eu, tersar yawqnan yawqnan luf manr duidui luf-eu, aqgeu deuv-a, siqnya ma laq? Siqnya ma-aer, Jarlif 39 dmq-eu lafkhoer aqgeu dmq, Jarlif aqgeu deuv, tersar yawkhav khav-a. Tersar yawkhav khav-eu, siqnya ma-or. Nar sher, Jarlif 39 dmq-eu lafkhoer lawq. Tiqdmq, tiqdmq-eu lafkhoer Jarlif tiqdeuv, ghaq yawkhav khav-eu khoer-aq, aqgeu jeq nga laer aer nar lawq. Pyurshuir-anr tafler-eu garkawv mirnae tersar yawkhav, pyurshuir tafler-eu yawqnan yawqnan luf-aer lawq. Uqduq tanqnymr yawqnymr yawqnan luf tersar ursar khav jeq-a. Aqjeq mirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer pyur-anr tafler-eu jeq yawhuiq mir-aer, heudeuv laer tersar bi khav mae. Aqyuif aqnyir deuq-eu, laq? Jarlif heudeuq aqgeu deuq nga laer nar-aq lawq. Nar sher, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10, khoerdmq, Jarlif heudeuq tersar cuiv laer khav-eu nga. Khaqdui diq-eu mae. Yawqghaq yawqnavluf, uqduq tanqnymr yawqnymr yawqnavluf-anr tersar mq taef bi khav jeq-a yawnyir deuq-or. Hawr nae, iqnan ngar, nawmaf-anr tiqjeq nar-aq ma. Nawmaf uqduq tanqnymr-anr lar nar, aqjeq ya yur laf-a. Uqduq tanqnymr-anr lar nar, aqjeq yur nae ya lar? Aqjeq yur nae ya lar? Aqjeq-a laer maqngaq-anr maqgaq-ar nya, ngar naqbawq-anr nya. Aqjeq-a laer? Khoer maqaer khof nya-awr aqjeq ghoe nawmaf. Lawq, ngar nawmaf-anr maqdaeq de. Aernaeq ngar nawmaf-anr maqdaeq. Aqjeq-a, Miqyaer pyur taf. Nar sher, nawmaf uqduq tanqnymr-anr lar nar, aqjeq ya yur laf ta laer nar, aqlaf yawf ngae-aer maqya lar. Aqngae, tiq, aqgeu jeq-a, Jarlif, iqnan Jarlif baqlaf deuq aqlaf cawq jir-e. Iqnan sarkaq-eu tir keuvlar nar lawq. Miqyaer Jarlif heu tir jmq nga hae. Nawmaf-anr lawq, Miqyaer Jarlif heu tir jmq nga. Teumirnae Jarlif lafkhoer aqduimaf dov nar, aqduimaf uqduq tanqnymr lar nar, Jarlif maqbaq nar, maqbyan-a, maqloq-a, ghaq maqkhav lar. Teumirnae, heujeq taef-aer yumq ma. Aqnymr ghawqmya-aq, maqbaq laf-eu, heugar cawq jir-eu heu myaqmyaq ni saqlaq deuq taef nga. Saqlaq deuq-anr ngar taef teuq ma. Jarlif baqlaf mir-aer lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqjeq-a laer, Miqyaer-euq pyursaq ya yur laf mae. Nar smr jeq tiqjeq nar, aqjeq ya yur laf-a nar, lafsawq ya yur laf mae. Uqduq tanqnymr-anr nar yawf ngae-aer maqya lar le. Jarlif lafkhoer naeqnaeq laf-a jeq ni-eu lafsawq ya yur laf-a jeq. Heu smr jeq nawmaf ya yur laf mae lawq. Teumirnae, ngar cu-awr ngae jawr lawq. Ngar cu-awr ngae ngaq-euq zanrhan pawdzer, paerkhanq hawr paerkhanr ceuq-eu laer-a jir taef ma. Teu lafsawq yur laf laer-a laer ngar noeq nya-a lawq. Teumirnae, nawmaf yawmuiq ma sharnoeq sher. Uqduq tanqnymr-anr yur laf nar dawqtawv lafsawq ya bi pyeuf-a le teu. Teugar deuq nawmaf, teugar deuq nawmaf yur khov laer noeq nae yur laf ma lawq, yur laf jawr-eu nae nawmaf mqpar yur nae lafsawq ya bi-eu. Lafsawq ya bi-a. Teumirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lafkhoer yur laf nar yawqjeq yawqnan lafsawq ya bi-a. Yawqha yur khov jeq taqyur laf le. Nawmaf, nawmaf-anr naeqnaeq ma lawq. nawmaf bisiq nya lar ni le. Khoermaer huiqdui dui-awr nya naqba tiqbyan lawq. Awr nae, yawmae, uqshoe ngar aer-eu khoer-anr lawq. Jarlif heudeuq tersar khavjeq-a laer tersar, lavpur navmaqtser khav laer ngar aer mawf-eu khoer-a jeq-a. Pyur-anr maqghoe nar, pyur maqdawq lar maqjav lar nar, Miqyaer gar khawf maqmr nya, tiqgar-iq maqir maqlar nya. Aqkuir yawkhaeq dov-eu teumirnae tersar heu mqtae bimawr-eu jeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf sharnoeq-a. Tsaq dur-a tsaq taef-a. Aerkhawf aqdir aernar, teu mqtav tersar lar jaeq-aer-euq bi geu jeq-eu mirnae, aqtiq yaer yurkhof-anr aqyuif ma. Awr nae, heugar durni, Jarlif gar, Jarlif lafkhoer haw ngae-aer lawq, Jarlif lafkhoer haw ngae, pyurshuir myawqganq-eu garkawv, gar Jarlif lafkhoer haw ngae, pyurshuir myawqganq-eu garkawv boftaq-euq, aqyuif aqnyir deuq-or, 2350 pov aer ngaq ni aer taq nga. Jarlif lafkhoer, jarlif-awr ter, mawrjaeq mya laq, tersar kharjaeq mya laq, kharjaeq mya-iq. Jarlif lafkhoer haw ngae, pyurshuir garkawv aertaq-euq 2350 pov aer ngaq ni-eu aertaq-euq boftaq nga. Nar yawjeq majeq dawq 38 pov aertaq-euq taef-a. Pyurshuir-anr taf-eu garkawv 16 kawv aertaq-euq mae. Nar, aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir-euq garkawv heu aqjeq mirnae Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga nar, Sanqpaq Yeqsur ghae yawkhav khav aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae pyurshuir-anr taf-eu garkawv yawkhav aertaq-a. Aqjeq mirnae aertaq nga laer nar, pyurshuir-aq, Miqyaer ymq-eu keuka tiqjeq pyeuf-a le. Miqyaer-euq keuka naqba tiqjeq pyeuf-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq-awr sher nawmaf heugar lar-eu ba maqir kawv nae-euq garma cawcaw-anr yawkeuv maeq-a. Ngaqsanq-a gar laer yawkeuv nae jawr nga. Garma cawcaw-anr maqoe-a lawq. Lawr nae tae-eu Miqyaer-euq gar mrle-eu, Miqyaer dawqkawq narhaq le-eu oe-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae pyurshuir myawqganq heu-aq, Miqyaer ymq-eu keuka huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae Miqyaer ymq-eu nga nar, Miqyaer mirkhanq bi huiq-ir-eu gharduq, Miqyaer gar mr huiq-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer ymq-a laer nawmaf-anr bisiq mawf mir-a de. Aqnymr ngar uqshoe jawr-eu lof-aer lawq. Tserbymr tiqbymr-euq garkawv deuq ngar yawkhav maqaer de, maqaer iqnan ngar maqaer. Aqjeq garkawv taef-aer nga laer nar, keuv baebae laer-euq jeq Miqyaer-anr bikhof naeq-eu garkawv taef nga aer ma. Keuv baebae laer-euq khoer, aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae keuv baebae laer-euq khoer garkawv aqgar boftaq nga laer aernar, dawqdaq yawhuiq 3, dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 3, yawnyir 9 hawr-eu 10-anr boftaq-euq mae. Aqnymr heugar maqkeuv lar mirnae-aer, ngar nawmaf-anr tiqdawq nar-eu ma. Ngar nawmaf-anr tiqdawq nar-eu ma de. Aqgeu jeq nar nga nar, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawmuir paq-aer-euq noeqtaq sher lawq. Nawmaf Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer mrluf ma laq? Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer mrcaw luf ma laq? Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer mrcaw luf ma laq? Jarlif-eu maeqnan caw tae luf ma laq? Caw tae luf ma laq? Saqlaq-eu myav ghaq jawr-eu saqlaq-eu deuq-aq aqjeq maeqboeq gaqduq gaq-eu jeq tiq ghaq maqaer khof-a. Aqma-eu deuq-aq tiq ghaq maqaer khof-a jeq ni. Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer mrcaw luf ma laq? Mrcaw luf ma. Mrcaw luf ma laer taq-aer siq. Mrcaw luf ma laer taq-aer siq. Arlawq, aqkar lo nawmaf maqsiq nya mae. Arlawq, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9 hawr-eu 10-anr keuvni-eu, 10-anr keuvni ngar gui ma de, nar sher. Nawq-euq pyurshuir myawqganq keuv baebae le-euq mqkar sarkar deuq damq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irkuf-anr aqgaf yahuir byan taef-a laer aer-eu mae. Yaer lafkhoer boftaq-euq, nawq-euq pyurshuir myawqganq, pyurshuir myawqganq teu-aer keuv baebae le nya-a laq? Keuv baebae nya gar laq? Iqnyir deuq, pyurshuir myawqganq teu keuv baebae nya gar laq? Arsiq arluv yawqlof-aer keuv baebae nya gar laq? Laer aer-awq lawr, maqngeur nar, pyurshuir-aq tsawrhaq maqkeuv le ngar paqli arsiq muiq-eu gar laer-awq aer-awq lawr. Nawmaf aqjeq mirnae uqduq bi dae da laer, awr ma yawr-euq yawr yawq-eu nya ni, pyurshuir myawqganq jeq keuv baebae le-eu jeq tiq, aerlawq, nyiq aqgeu jeq nga nar, keuv baebae le-euq mqkar sarkar deuq damq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr laer aer-eu nga lawq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irkuf-anr aqgaf yahuir byan taef-a jeq nar-aq, Teumirnae-awq, nawqnae yabae bae-euq pyurshuir, sanqlanq ghawqdar, arsiq arluv, jaqlaf ghovcaer, Miqyaer heudeuq-anr loq-eu mae. Miqyaer yawqdeuq yawq-anr loq-eu maqngeur-a ni. Nawmaf-euq gardaq mqbyan hawq Miqyaer-euq dawqdawq Miqyaer heudeuq dawqtawvluf-anr loq-eu maqngeur-a, maqloq-a. Maqloq-a. Aqgeu jeq-anr loq nga laer aernar, keuv baebae le-euq khoermawf-anr taef-aer Miqyaer loq-eu taef mae. Noeqtaq-awq, mqtaq ngae ni, keuv baebae le-euq khoermawf. Nawr nawq-eu siqloer arbawr ya-anr nyir ngae, siqloer aqgeu siq siq baebae le-eu laer nawr maqsiq nya lawq, siqnya ma? Maqsiq nya. Aerkhawf nawr mawr nae pyav baebae-euq khoersiq-aq siq baebae le-aer siq-aer yasawr nae, khoersiq le, khoersiq pyav nae baftaq lar-eu gar, Miqyaer-anr Miqyaer bikhof lar, khoergar Miqyaer haw-anr taef mae. Mirnae maqya ngaer-a le, aqduimaf Kalizaq deuq-anr nar siq. Sanqlanq ghawqdar deuq, sanqlanq ghawqdar deuq laer nar, guqcir serguq, arlawq, guqcir serguq tserbof bawr-eu deuq nga lawr. Heudeuq khawf keuv baebae le-euq aqgeu duq laer nawr maqsiq nya. Aerkhawf nawr ir-awr nae yur baebae-euq khoermawf keuv baebae le-eu duq laer yasawr mae. Khoer yur-awr nae nawq-eu aqlaf-anr nae dawvlar-euq jeq Miqyaer-anr yabi khof, khoergar Miqyaer nuikhanr shir-eu taef mae le. Khoerjeq-anr aqyuif aqnyir deuq-or, mirnae yawmuiq ba nar-aq sher. Arsiq arluv deuq laer nga lawq, arsiq arluv deuq. Nawr kataq maqlaq, nymrjanr bae arbawr nawr kataq maqlaq, kataq dur-ar lawq. Arlawq aqgeu siq siq baebae laer nawr maqsiq nya. Maqsiq tiqpav nar deuq-aq tsaqtsov taq mir-awq siqnya ma. Ngaq-euq siqnya yamq gar mae Miqyaer-anr damq le laer-euq tsaqtsov taq nar siqnya ba lawq. Khoersiq pyav, pyav nae-euq Miqyaer-anr bikhof lar. Miqyaer-euq gar nuikhanr shir-eu taef mae. Aqyuif aqnyir deuq-or,